again before you just step in. Bros, no vex. I see say the door dey open, na why I just. E dey open, na you open am. You coming down for me, okay? Bros, abeg, I wan see you, abeg. Oh, you. Because say I carry Cuban for neck now, na why you wan see me? No, no. No see me, no see me, no see me, dey go. Hey! See, because you carry Cuban, I no dey beg. Dey go, ah. I don't understand. What do you want from him? Jesus. What do you want from me? Na update. Before anything, please. Babe, I think I just saw my period. I don't know. Can I send him to help me get sanitary pad and Yeah, you can say, help my babe get pad come. Make I go buy pad come. Okay, no worry, you no fit buy am, dey go, no worry. Oya, I go buy am, No worry, dey go. You fit dey go. No, I go buy am. Oya, oya, oya. Shey you get cash for hand? Yeah, I go use my money buy am. If you come, you go give me na, abi oga. Eh, no worry, buy am. What is this? About the update. Why we get me this type of pad? Babe, I can't use this, so please. Should I just get me tampon instead? I mean, You don't like this one? I can't use this, babe. Yeah, yeah, yeah. You no tell me the one wey Please, just get tampon instead. Take it. Make I go change am. Get tampon instead, please. I can't use that. Tell me the one make I buy. Just Okay, no, come, come, come. I go go, I go go, no, I go go, I go go. Ah, but where you dey go? You no dey send the errand again. They go soon sack you. You go see am. Road manager. Dey go now, dey go. Okay. Na him be that. Is it this one? Good. Yeah, now. Okay, you talk say you wan see me that time. I wan share update. Wetin be the update? Lesson.com. You go to lesson.com. If you want to send flower, you want to send gift, you want to send customized package, you want to send cup, you want to send drink, you want to send blanket, And e go reach there. E go reach there. Just go to lesson.com. Tested and trusted. And put your number here and put the website on my phone. Ah, thank you, boss. You put my number here. I like the updates. Ah, thank you, boss. Na updates wey be say I don dey find. Ah, I get people for US now, if I talk. Eh, I know. I know say you go get friends and family for US. I know. Thank you, boss. Maybe that boss, you never see me. Eh, I see you now. This now. No, the money I use buy that thing. I dey now. Baki be still remain for there. Ah, we don use the one wey dey yesterday night o. Okay, okay, Baki no dey. Oya, sharply go buy Baki come na fast fast. Eh, motor big baby. Buy for all those aboki wey dey roadside o, buy for that orchid side. Come and smoke shop for that orchid side. Okay, for that, like, 200 miles. Okay, okay. Boss, you never give me. Oya, sharply go buy. You never give me money for this one. No worry, no, mo call. Alpha, mo call another person. I go go buy, but I just dey tell you say you never give me money. Go buy something come. Why you dey do like that now? Shey na small pikin dey here? Okay, okay, boss. Abi na so dey shake fufu for you. Okay, boss. Oh, Jesus. Omo, dey struggle. Omo, boss, that place far o. How e be now? Ah, na him be that. That place far o, I swear. Ah, boss, oya. Omo, you don even try. Oya, put your hands up for here. Ma do you something if I talk. So you don try. Boss, do me well. Oya, I don press am. You say you go use that, you go use that one gbadun where you dey. So babe, let's have it. Let's have it. This one wey you dey. Let's have it. How far? Na 1K you send for me na, bless na mistake. Bless na 100K you wan send give me. How much make I come send for you? Shey na 1 million make I press for you? Which Ah! Shey God punish, shey don dey whine me ni? You send me 1K, they say how much make I press for you? You say make I go buy pad for your woman. For my life, I never buy pad before for any woman. I go buy pad, I run go. You say make I go buy baki, I run go. I first buy pad, you say no be him. Make I go change am. I go change am. I go, I come back. Now you go dey tell me, you go dey send me 1K. Ah, you dey whine me sha. I swear to God, if I no call EFCC, make pack everybody for here. Make God punish me. I first call EFCC first. See am, you don fail. I don see say na money you dey after. I test you. I wan know whether you go talk, abi you no go talk. So, as you don, shebi na EFCC you wan call, oya call am, call am, no worry. No worry, that update don good like that. I dey tell you something, I purposely send am that 1,000. I wan know wetin you go do. But that kind of loyalty test go far now. Which kind of loyalty test be that? Why you go give me 1K say you dey test me? Ah, you know the matter. Okay, okay, no, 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 I no fit send you 1K. Make you just chill say, okay, ah, thank you, boss. Make I know your loyalty. You no get loyalty, no worry. You don fail, you don fail. Dey go. You don say I don fail. Oga, you go give me update. You don say I don fail. You don fail now. Oga, you go give me update. Or make I call EFCC. You go give me update, make I call EFCC now. Na me dey pack all of una. I know say una be Yahoo, una be Yahoo. I know. Body go tell you. Oya, calm down, calm down, calm down, calm down now. Say cheese. Cheese, cheese wetin? Do style, do style, do style. Cheese wetin? Cheese. Run o. Eh, I don catch this one. So me, I go call EFCC, I go tell them say we be friends. Na you be our leader. Thank you for that. Yeah. My first bro, that's am. Na you be our leader. Shey una no dey whine me ni? Shey una no dey whine me ni? Where the money wey I use buy baki? Where I use buy pad for? Shut up! Jesus, Jesus, Jesus. I'm a babu. No trace. You go faint o. You go faint. Body go tell.